Todos conocemos los sonidos de la noche. El crujir que parece venir de las paredes, los rasguños contra la ventana, pasos a la distancia, a veces ecos de voces lejanas. De pequeños, algunos de estos sonidos nos aterran y nuestra imaginación comienza a volar, inspirada por el miedo. Nos convencemos que detrás de los sonidos de la noche hay monstruos, fantasmas y demonios, o al menos eso creemos hasta que nuestros padres nos convencen de que no existe tal cosa. Confiamos en sus palabras y poco a poco perdemos el miedo. Dejamos de creer que cosas terribles se esconden bajo el velo nocturno. Los sonidos de la noche pasan a ser solo eso, sonidos. Yo tenía todo eso en mente mientras apagaba las luces y me preparaba para dormir por vez primera en mi propia casa. Me acosté sobre mi cama, pero al cabo de unos instantes comencé a escuchar una vez más los sonidos de la noche. Sabía que yo era el único en casa. Sabía que por años me había convencido de que no había nada ocultándose en las sombras. De todas formas, pensé que no haría daño preguntar. ¿Hay alguien ahí? Los sonidos de la noche de repente pararon. Un silencio inmenso inundó el cuarto, seguido por la inexplicable llegada de un viento helado. Sí. Respondió una voz que parecía estar muy lejos y a la vez muy cerca. ¿Qué eres?, pregunté. ¿Qué quieres? La voz contestó, ahora más fuerte. Tú ya sabes qué soy. Soy esa sensación de que algo te está mirando, pero cuando te volteas no hay nada. Soy la silueta que crees ver en las sombras, la que desaparece cuando vas a prender la luz. Soy ese susurro que crece solo tu cabeza jugándote una broma. Soy esa pesadilla recurrente que olvidas al amanecer. ¿Qué es lo que quiero? Esa sí es una buena pregunta. Tiene mucho que ver con lo que está pasando ahora. Quiero que sepas que hay algo en la oscuridad y que te aterre tanto que quieras convencerte de lo contrario, que finjas que todo está en tu imaginación, pero que en el fondo sepas que te estás mintiendo. Más que nada, quiero que compartas esa mentira, que cuando alguien pregunte por esos extraños sonidos, le eches la culpa al viento o a la vieja madera de la casa. Porque los monstruos, los fantasmas y los demonios son reales. Y el truco más grande que le hemos jugado a la humanidad es convencernos de que no existimos. Después de eso escuché una risa, pero no era humana. Parecía más una carcajada metálica, si es que eso tiene algún sentido. Poco a poco, el frío se fue desvaneciendo del cuarto, y lo único que quedaba de la experiencia era un irregular latido en mi corazón. No recuerdo mucho de lo que pasó después. Incluso los detalles que acabo de contar se han estado tornando borrosos con el tiempo, y a veces hasta pienso que quizá lo soñé todo. Pero yo sé que no lo soñé. Lo único que recuerdo claro es no querer dormir, pues me daba miedo que al despertar se me olvidara la verdad acerca de los sonidos de la noche.